Рысхы бла къарайды эр киши. Алаймыды? Андан сора шуурна къарайды, сууна къарайды дагъыда, ол анга мекям берирге керекди. Алайды да, мекям берирге керекди. Уллу болмаса да, бир орта. Юлгюге келсек, ата-ана джашайды юйде, или, къайдам, эгечи, къарнашы турады биргесине джашны. Эки комнатада туралла. Къайдам энди, биз бир орта бир миллетбиз, хар барыбызны да пятикомнатный, беш комната болгъан юйлерибиз джокъду. Энди, Аллахха шукур, уллу юй болгъан да бар, гитче юй болгъан да барды. Сора алайда къалай болады? Бу тиширыуну былай бегип, кесини бир мюйюшю болургъа керекди да. Былай, къайдам, башха эгечи болсун, не тюрлю да болсун, юсю бла ётмезча. Аллай хакъы барды да тиширыуну. Аны юсюнден да бир кесип, былай бир айт. Юйню ичинде, сёз ючюн, кесини минимально не бла, ол юй деген заты, жильё дегенни да, алай айтайыкъ, ол мекям деген заты, минимальный не зат болургъа керекди, мекям деген? Мекям деген затха, энди тиширыугъа ол юй деген затха не зат керек боллукъду? Борчуду эр кишини тиширыуну къуру кесин отдельный юйде тутаргъа. Ол аны борчу, тиширыу аны дауласа. Ол отдельный юйге не саналлыкъды? Неда хар неден да отдельный къайда эсе бир джерде, да, биргесине не атасын, анасын джашатса, не, къайдам, сабийлерин джашатса да, башха юйдегисини сабийлери бар эди дейик да, къарнашы турады. Ол тиширыу дауларчады, меннге быладан башха юй бер деп дауларчады, эркинлиги барды. Эр кишини да борчуду анга аладан отдельный юй тапдырыргъа. Къуру гитче сабийи бар эсе, былай, энтда джукъ ангыламагъан, кеси не то чтоб джюрюген, а, ну, ол бир 3 джылгъа дери дейик да, ол заманнга дери, 3 джыл толгъунчу дери бир сабий бла джашатырчады. Сёз ючюн, тиширыу, огъай, ананы да къорат деп айтырча тюлдю. Аллай сабийи бар эсе да. Но андан уллуракъ болса, огъай, аны да къорат, мени юйюмде ол да болмазгъа керекди деп дауларчады. Ол юйге не тергелликди, не саналлыкъды? Неда айтханыбызча, отдельный квартира болсун, отдельный юй болсун, неда бир арбазда болса да, отдельный бир гитче юйю болса да, болургъа керекди. Аны юсю бла киши джюрюмезча. Аны туалет, ванный деп айтабыз да, алары отдельный болурча. Аны, къайдам, шууру биширген джери отдельный болурча. Бу юйдегиге къатышмай, мен кесимча отдельно турама десе, дауларчады. Ама огъай, мен разыма, къайдам, атам бла, анам бла да джашаргъа десе, анда сёз да джокъду. Ол ашхы аламат да, сёз ючюннге. А так, огъай, мен ала бла туралмайма десе, ол сагъатда дауларчады. Алай а азы бла, юсюм бла мени киши ётмесин. Къайдам, проходной, бир орта джерде турмазгъа керекме, мен бир квартираны ичинде болса да, былай айырып, къыйыр комнатам болады да, алай тирерге барды да аны хакъы, ол требовать этсе. Сёз ючюннге, бир квартирада джашай эсе да, квартирада туалети, ванныйы барысы да бир болады. То есть квартирада не то, что отдельный комнатаны требовать этерге. Квартирада отдельный квартира требовать этерчады. Неда меннге, къайдам, кесиме туалетими да, ванныйымы да отдельный эт да бер деп, ол джашагъан комнатабызда дауларчады аллай затны. Неме болду, а эшиклери бир арбазгъа чыгъа эсе, проблема болмаз. Эшиклери бир арбазгъа чыкъгъан ючюн джукъ дерча тюлдю.